ISO certified, world-class quality. Ambroxol HCI may Racoff, makapahumok han mapilit na plema ha gutiay nga kwarta. Tanduay Select, piliin mong maging ikaw. Select. In grupo han tinatawag nga mga cause-oriented organization ha Cebu City, in nagburublig, nagkaurusa para manginyupo ngadto kan Vice President Maria Leonor Leni Robredo nga dumalagan kumandidato kapresidente hiton 2022. An mga tinaglawas han grupo nga kaapi han Cebu Citizens Assembly kon CCA, amo nagtitirok ha Cebu City kakulop nga adlaw. Kay basi igpasaro an ira paglaom para han Bise Presidente nga karawton an ayat nga dumalagan ini kapresidente para han kanan nasod eleksyon sunod nga tuig. Samtang tikaharani na iton eleksyon, hi Robredo in waray pa magyakan hin anuman nga plano nga kumandidato hiton kapresidente, ha luyo hiton duro na iton kubit han iya mga tagsuporta. An Akbayan Women na suporta kan Vice President Leni Robredo hit iya presidential candidacy hit umaabot nga 2022 nga piniliay. Mahitungod nga hi Vice President Leni Robredo natinuod hit iya mga pulong, diri nagbuburbalyo ngan gintutuman kun ano it iya mga yakan, labi na pagbulig han mga marginalized women sumala han Akbayan Cebu. An urban poor sector, amo gihapon nag-aro han Bise Presidente nga it iya pagdalagan hit kapresidente hit Pilipinas in makakakuha han suporta han ira grupo ngan amo iton makakabiling han solusyon para magkalain-lain nga mga problema ha aton sosyedad nga nakakalakbat, labi na gud hadton mga kababayen-an, partikularmente hadton paginbiktima la hini nira han kontra o kon han pakig-away han gobyerno kontra han pagtaga illegal nga droga. An silent majority group in nanginyupo kan Robredo nga dumalagan kapresidente kay siring hini nira it mga Cebuano sigurado masuporta hini kan Robredo. Samtang an Liberal Party Cebu in nagpabati gihapon nira suporta kan Robredo kon magdesisyon na ini pagkandidato kapresidente. Oras alas 6:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ambroxol HCI may Racoff, makapahumok han mapilit na plema ha gutiay nga kwarta. Tanduay Select, piliin mong maging ikaw. Select. Arangkada na ulit! Pakuwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021! Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germ ako, nasa doorknob makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Make every wash a safe wash with Safeguard. Makahusga sila, kala mo perfect. Pero ano ba ang alam nila? Di ka nila kilala. Basta piliin mong maging totoo. Piliin mong maging malaya. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Piliing maging safe. Social distancing muna tayo. Cheers from Tanduay Select. Drink responsibly. Para han heavy-duty hugason, mag-Smart dishwashing paste. Bawat bahin, Smart dishwashing. Smart linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal han heavy-duty sebo ha karaha ngan kaldero. Solid gihapon magtanggal han bakterya. Salit number one an Smart dishwashing paste. Bawat pahid linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab lang pag-usapan, dito na tayo sa number one. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balik kintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax ang number one kintab na to the max. Star Wax, ang number one floor wax. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Isyu at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. Sa drama. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Waray tinago, waray lipod-lipod, untupay nga paghingaday hin mga himangrawon. Ini an programa nga Bullseye. Waray lingi-lingi kay Bullseye. Aadi an iyo mga kaupod. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Oy, maupay nga gab-i na liwat. Kumusta naton mga tagsubaybay naton taramdan? Bullseye ha DYVL AR, Aksyon Radyo. Siyempre, kawasa niyo hira AR. Attorney Abet Hidalgo, hey! Ini man hi Kuya Rindo, Rindo Lagonoy, R. Yana nga adlaw, Miyerkules, adlaw ni Mother of Perpetual Help. Yan, kumusta kamo dida naton mga tagsubaybay? Petsa 10 na ha bulan han Pebrero, naghinay-hinay la attorney iton panahon. Mahumamok hini, tapos na liwat iton Pebrero. Lagi, pastilan Ginoo, ano. Mahumamok hini. Aw, diri makuan, anay. Valentine. Ay, oo, gad, ay, oo, baga pagpalabit Valentine's Day. Yana nga umaabot nga Domingo. Valentine's. Oo, petsa 14, bali kaduha nga Domingo para hiton bulan han Pebrero. Tikang ha Taramdan, Bullseye, advance happy Advance happy Valentine sa iyo ngatanan. Labi na gud iton baga naghihigugma ay. Oh, yun. Oo. Sige. Kay para ha aton mga kasangkayan nga gusto bumulig hin aton Taramdan, Bullseye, may kamo mga tuyo, text la kamo ha aton text line ha Smart, 0929-218-8778. 0929-218-8778. Kon Globe naman iton iyo mga kinakaptan nga mga cellphone, text kamo, ayaw tawag, ha 0945-442-2515. Check. Otro balota. 0945-442-2515. Correct. Correct kan. Okay, correct. Ngan kon iba it iyo kinakaptan yana, kapti na la niyo nga daan. Ngan ayaw gud pagbulwiwi. Kay bangin ito makahulagpos, ambot kan baoy kon mapasingay nito. Nasiring it misis, "Hello, ta kinakaptan ni attorney Martilyo." Nakilala, kay ano ka iton baoy nga kanta? Baga na baoy nga ngaran, no? Na, baga na ano ini, na tawag ini? Baga nasikat ito hadto nga mga panahon. Kay ano daw, kay ano daw, attorney? Oo, ano, baga sikat ito. Kadto asagdo ni, di ba? Oo. Ngan say, ano to? Ngan say, ngan asay dumduma. Dumduma. Ngan nasugad hira tungod la hin gugma, espera, miligoy, di ba? Oo. Hadto gud, di ba kami, attorney? Kay bangin, amo ito an ginkakanta han am nanay, han am lola, pagpapakaturog ham. Nangaturog ka man. Nangangaturog ak hadto. Espera, miligoy. Ayaw na pag-iha. Kay bangin hibaoy, balbagon han duha. Ano, di ba, no? Kadto asagdo ni. Ngan asay dumduma. Tubagod la an maraupay ko nga sangkay. Uy, maupay ta gignom yana nga mga oras. Kay baha magkutay. Pero, attorney, ala, garat nga inuranay, ano. Maaram ka, attorney, grabe, ano. Mga, amo tayo, basta kagab-i, didi ha amon, mga alas 11 nagtikang an baga bunok gud. Alas 11. Sa nag-aga. Kay, maringasa dito opisina ko. Lagi, nakasiring ko nga ini ngahaw. Agi daw, paglamrag, tuto, kadamo naman to. Intawon tagkababahaan, umapay gab-i para ha aton mga kabugtoan nga aada hin tawo, nagluluoy iton baha. Duro. Dida kanina, umagi ako didi ha kuan. Diin ka umagi? Bag-o nga ginhihimo nga kalsada tikadto ha palasyo. Ah, okay. Ini nga bag-o. Bagan dagat karindo. Jesus. Bagan dagat. Naduruhang gud. Didi aton luyo. Oo. Dagat-dagatan. Ay, oo, didi ha. Aton balay didto, pinansulod na hin tubig. Intawon tam neighbor didi iton Camilla, pamati ko, ano, pinanbahaan gihapon. Pinanbahaan. Basta kay bising pa, siring pa han kanta, bisan ka diin siplat. Puros katubigan. Kawawa naman, oh. Grabe kay nagkakababahaan, naduroy attorney nga adin nga pandemic, di ba? Ako ngani, may-ada ko kilala nga hira ka pamilya, naka-quarantine hira. O, adi hira Palo. Ha balay. O, hira balay. Haroy kay ginbahaan pa gud hira. Nga nag-alagad, ano nga. Waray hira kuan na, inin rescue ha, pagkadala ha kuan. Waray la hira, dida la kuno hira mismo panimalay, pero nagluluoy la hira sakob. Wala, wala. Tapos may-ada ka mga muebles didto, ubos didto iton kuan. No, ay, naka-experience ako ito karindo hadto. Ambot ano ito nga bagyo ito. Gutay pa gad ako. Basta kay an tubig didto ha Carigara, an amo na sa nga, usa didto nga neighbor nga baga inin kuan, inin langkawag, ano, siguro mga 5'7", 5'8". Natagad dinhi an tubig. Natagad dughan. Oo. Halarom na adto. Tapos an amo na ito piano, ha? Nabuhat hin upat ka tawo pag-alsa ngadto han lamisa. Ano naman, pagbalik? Pagbalik, ano na pulo, nagkukuri. Ako, nakasing pa, mga nag-antos kita nga baha diyan Yolanda. Basta, attorney, sing pa nimo kay halarom gihapon nga na nakaigo amon, dagat na gud. So, salit ako, napaid ako it mga nagkakababahaan. Although yana waray pareho adto nga hangin han Yolanda, pero it kabaha ila nga daan, unang-una, it mga gamit, it mga muebles. Oo, sus, makuri. Pastilan, nawawaray gamit it iba intawon, labi na May-ada nira. Uy, nalabog. Labi na, attorney, iton baga may bugas. Ay, ada hiton imo sako. Oo, burutangan. O, bisan ka pa daw may-ada rice dispenser, sinusulod man gihap ito tubig. Kay di man ito waterproof. Amo na. Di nalatom ito. Nagbabaho it bugas, waray nagamit. Nalalabog. Labog na la. Oo, salit pa pagbutang hin bugas, ito la igbaw. Ikadto it may atop. Pero kon gidoon uran balita, diri ordinaryo. Ini dinhi na, attorney. Nagawas na it istorya nga ano na ba kuno tat kalibutan? Ano amo na tat kalibutan? Kay pagpinasaway la kamo. Correct. Kanan tawo na inin trabaho. Kanina, may dako ginkadtuan, attorney, nga opisina. Nag-inistoryahon kami han gwardiya didto. Oo, about hin. Baga, ay, ako ba, nakakasiring ba ako harumamay kay ini istorya sugad hin, attorney. Adi ha nauli ha kuan ha, ay, ba ni nga lugar ha Barogo. Barogo, Barogo, oo. Ada hira natabok, attorney, ha kuan. Ha Astorga. Barogo San Miguel area. Diri, adi Astorga. Oo, tikadi ha tunga. Oo, ha tunga. Ito, tikadi ha tunga. Astorga tunga. Natabok hira ito nga barangay ha Barogo. Oo. Ito nga, nangalimot ak ito. Ito nga kuan dida, ano ini, ito nga salog dida, tunga rin, kanan tunga river ito. Oo, kay nasiring nga, nakita ko no ito rindo kuno nga adat National Highway, gintatabok kuno hin tulay. Oo. Amo kuno ito nga sumpay ngadto kuno, nga nak-anay. Diin man iton tikang tubig, tikang kuno ito Mandiwing ha paharo. Oo, tikang haro ito. Nalugsong kuno iton tubig kuno. Duduha ito dida nga kuan nga haros magsapit nga kuan nga salog, ano. Na tikang haro, duduha pa ito. Pag-abot ngadto didto ha tunga, baga nagaharani ito, duduha la ito gihapon. Pag-abot ngadto didto ito may Astorga, may Barogo, nagtatapo ito. Amo na, amo niya siring. Didto no kahamon, dako na, dako na kuno iton didto. Nga nak-ano man it baga sugad niya na mauran-uran. Ay kay na, grabe kuno tubig. Di ngani kuno makakauli ngadto. Nga nak-ano kasugad ito nga baga duro man iton tubig. Una-una kuno, didto ha igbaw, lugar, didto hiton bukid, may Amandiwing, waray na kuno iton rindo didto mga kahoy. Mamay-ada man apenas na la, diri kuno paron kahadto. Nga, kasadto nga, oo, iton kahoy, ay, sus, an kahoy, da, maupay baga sumagpuhan. Diri mo ngani nagagahos. Tubig. An kadagko. Oo, aging kadagko. Yana kay gin-illegal logging man didto. Di amo kuno ito nasugad nga it buhos it tubig, grabe gud. Actually, iton logging dida, panahon pa han mga kuan, panahon pa han mga Kastila, panahon han mga Amerikano, labi na mga Amerikano, ano? May-ada ito dida logging road. Ini nga, ito nga Barangay Villa Consuelo, nakakadto na, di ba? Ito dida nga kalsada, kuan ito, kanan logging road ito. Ginhimo han mga Amerikano. Dida ra pagpinambulod ito mga dagko nga mga kuan, nga mga kahoy, mga primera klase nga mga robust na gud mga kahoy. So, karuyag sidngon, tikang hadtong panahon, attorney, han mga Kastila, panahon mga Amerikano, panahon mga Hapon, panahon na niya na nga mga tikas hiton kahoy. Tikas la gihapon. Tikas la gihapon. So, it nag-aantos, it yana nga henerasyon. Nakita kamo, kasangkayan namamati nga nagkikita, nakita kamo it epekto hit at kalibungan. So, nga nak, ano man kasugad, anak kay grabe kuno tubig adi ha amon. Nga nak, inaano man niyo pagtabok? Amo kuno problema pagtabok. Oh, bubugsay. Diri kuno madadara, attorney, kay masulog-sulugan. Makusog, oh, masulog. Makusog, oh. Hi ako kuno, kumbaga, natabok kuno ako, kay baga maaram-aram kuno maglangoy. It ak kuno binubuhat, aga pa, napakadto kuno ha unhan lugar. Kumbaga, tarabukan, attorney, kita nag-aatubang kita na dinhi. Baga matabok ka ha imo. Tungod it sulog, diri hiya natabok, kundi na niya original. Nakat anay harayo. Iya ginaalagad it sulog. Nag-aano ka man nga anak didto? Namimiling kuno didto hin hanayan, saging ba? Nagpupulod kuno hiya saging didto. Inihimo niya nga abayan. Nga nak, ano man, ada kay it ak bado kuno, nagbibiling kuno hin tugsok. Bubutangan na la, bubutang na la plastic. Oo, tas may kuno tugsok. Iya la kuno kumbaga gintutusok dat lawas hiton hanayan, katapos patindog la, nga diri magluoy ha tubig. Nakatindog la. Katapos, hiya kuno napaanod. Nga nak, kun diri ka makatabok ngadto, kay maaram-aram man kuno ako baga magkuan. Kay adto la niya maumban hiton Carigara Bay. Nga nak, ano man, kumbaga, may panahon nga nalapos ka, aba, kuno kay danay kuno naglalapos. Pero di ko naharayo, kay maaram-aram man hiya. Kay maaram hiya baga mag-eskrima. Pero delikado kay siring pa nit kabataan, di gud makatabok. Nga dit bisan dagko na kuno, diri gihap kuno. Iti ba, nagkukuan hin pisi. Amo na. An dagko nga pisi, diri kay baga kuan la, an dagko gud nga pisi. Amo iton ginihigot from end to end. It problema to na kay baga, haluag kuno iton, kay nga nak, haluag ito. Nga nak mga nag-aatubang kita, mga pira ka kuan, mga pira ka harayo ka metros, ba kuno kahiluag kuno ito. Halarom pa gud. Mga siguro mga 200. Makikita nimo ngan makakahulagway ka, ikaw nga namamati, kun ano ka makuri it pag-ukoy hin sugad nga lugar. Nga tinatabok, attorney, hin sapa, hin salog, oo, makuri intawon kabutang hit at mga mulupyo. Ito nga river, hadto nanumdom ako, baga medyo peace time pa. Oo, mga peace time pa. Peace time pa. Ano, kuan iton, damo tubig ito hadto, Karindo, bisan diri mauran. Kada kami ito na ito, naglalaba, nagdadara na mga labahan, ano, oo. Sabagay, lugar, baga nabati ka pa ito rin haganas. Ay, sus, oo, kay ito naghihimo kami ito, baga gutiay nga baga swimming pool na. Lugar, hadto nga panahon, attorney, baga ada ngani kamo taran, di kamo naghibat hin iyo istorya, kaagi hin haganas an tubig. Haganas an tubig. Oo. Amo ito hadto nga panahon. Pero ito, attorney, ambot, kay tikang ka man ha Tacloban, iti dida nga may Holy Infant, dida ha may, dida ha may kuan, ha may Utap. Utap, oo. Di ba, ada it Holy Infant College? It tabok, sementeryo. Oo. Adan sapa, adan tulay, it sapa dida. Hadto nga panahon, attorney, it haganas. An dahani pa. Aw, an kanan hadi pa. An haganas han tubig, nababatian nim. Yan, ah. Ay, Ginoo ko, mamingaway. Hello, hello, darkness, my old friend na. Oy, didi kan Mimar Ginoy Aquirindo, Attorney Abit, ano na, kumusta ngada aton lugar? Baga nagkakalat man it baha ha Leyte. Nagluto ak hin ramen kay matugnaw ngadi ha Japan. Ada kay kit-an ko mga post ngada an ak ramen tumugnaw na, waray narasa. God bless sa iyo ngatanan ngada intawon, nawarayan gani Mimar pagkita niya sitwasyon. Mga ramen didto, like sa iton mga Japanese ramen, ano, marasa. Dida ha Tacloban, attorney, may dako gintuturutultol nga Japanese restaurant. Itutudlo ko ha imo. Sige daw, tutudlo. Kay amo la it ak natultulan nga asya gud it kaluto ngan it ramen nira, asya, asya. Kay nga iyan pala it ira, siring pa han ak bata nga sangkay, it ira chef. It ira kuno chef. Hapon. Japanese gud. Original. Hain ito, hain. Gahapon ni. Ay, lakay agian ta, makausa. As in, marasa gud, attorney, ngan diri hira na-allow nga kuan, mag-take out ka. Take out, oo, take out, ano. Kay na, it kuan kuno, it ira, it baga noodles. Na, ngan it noodles kuno, baga hin nag-iiba na. Baga, oo, nag-iiba na. Dapat adto ka gud makaon. Ay, la, Manila, may pinapalitan ako ito nga kuan, mga Japanese store ba. Pati an mga tsaa nga kuan, oo. Kanan Japanese gud. Oo, Japanese gud niya rin eh. Amo ba, ha? Ato na pinapalit. Pati ito nga mga ramen didto, magrasa gud mga karin, no? Yan. Oy, pay gabi kan Cynthia Sanchez, adi anay ha Liloan, Cebu. Hi Tenny Vivandor Colinares, maupay gabi, Kuya Rindo, Attorney Abit, kumusta ka dida? Tenny, hi Lara Mel de Leon, good evening, Eastern Visayas, praying for Leyte and Samar to be safe. Tikang hit baha ngan COVID. Stay safe, everyone. Pay nga gab-i, mga guwapo nga kuya. Stay safe gihap kamo nga duha, mga idol. More power hiton iyo program. God bless. Watching from Singapore. May-ada man kuno didto variant hin, UK variant hin COVID-19 ha Cebu. Ito nga area, oh. Ito, ano ito nga area dida? Amo ba, ba kadelikado, ano? Ito baga ginbabantayan dito, Liloan? Oh, Liloan. Oh, di ba? Liloan, Cebu. Babantayan hiton, babantayan hiton Department of Health. Ayun. Kung tinuod gud man. Hi Orca Porian, watching live didi ha Barangay Daro, Jaro, Leyte. Keep safe po always. God bless po. Oh, ayun. Dida Barangay Daro, ada dida aton usa nga kuan, abogado nga makarit. Oo. Hi Attorney Heidi Borja. Uy, maupay nga gabi. Oh, nakilala ka ni Attorney Heidi Borja? Anak ko, Comelec ba niya dati? Diri, ada Napolcom. Oh, Napolcom. Oo. Baga naagi ngani ito nga baga, kuan, mga pulis. Kay natiso dayon ito mga pulis. Saludo dayon. Ada na, attorney, ada, attorney. Ada, attorney, ada. May kita ni Saludo dayon. Oo, adi, pwede, baga di ka masaludo. Hi Rosario Balogo, maupay nga gabi, mga taga Patok. Nagkikita ako ha iyo didi ha Mariveles, Bataan. Uy, anak pare, attorney, oo, anak pare, Pare Francis Rosaroso, han Department of Agriculture, maupay nga gabi, pare. Pati gihapon nga dakal madi, ngan siyempre, mga batos dida, adi ha yana Marasbaras. Ayo, Pare Francis, baha gihapon? Marasbaras, mahinggap kamo diri ginbaan, ha? Hinay kamo. Hi Eli Villaflores, attorney, Kuya Rindo, didi ha Ormoc, ray uran. Sirak-sirakan na. Pero ha Mayorga kuno yana makusog it uran. Uy. Okay daw, kay ada dida nga area Karindo iton kuan, an nanini iton mining. Dida ato nga area, MacArthur, Mayorga area. Ada. Oo. Ityan na. Yana, inin mga kuan, inin mga mulupyo dida, ano. So, ito ni iba, tugala nga baga nareklamo. Tapos pagreklamo, ini iba ginhihimo nga politika. Karindo. Ala. Oo. Politika, baga ha? Nagpapaka-leader-leader, tapos ngayan kay gusto la nga ikanit ngadto hiton kuan. Ira karuyag nga magiging congressman, yana nga kuan. Yana nga ma-eleksyon. May ito, baga pa kuan gihapon, baga pa, anong tawag mo ito? Baga paepal. Paepal. Paepal, Helmer Dagas Corial, good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Advance happy Bahalentine sa iyo nga duha. Ngan sugad man hit mga binahaan nga tanan intawon. Elvis Anthony, good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Baha highway may NIA, DPWH. Didi niya may Maras-Maras, ano? Oo. Baha kuno highway may NIA, DPWH. Di napasakay jeep. Kay didto la hira unahan Dolina Subdivision. It sugad ini, waray ba rescue dapat it syudad? Labi it sumarakay ti sulod ha work. Intawon, baktas na la kami makasulod la ha work. Di ba, DPWH, ano daw kon may mahimo parte ini nga baha? Asa ka pa? Yan na ito. Kinahanglan, ano, masing, ano ang gusto niyo? Bubutangan ko kamo dida hin rubber boat. Di pa, kay diri pa sugad ito kalarom. Kumbaga, umabot na hin baga kuan, ta hawak, amo na ito may rubber boat na. Kanina may-ada didto, nakaandam. Didto may diyan din, may highway nga bag-o. O, may-ada na didto. Ready na aton mga kapulisan didto. Bueno, an aton taramdan, Bullseye magpapadayon. Ayaw kamo pagtukala. Oras, alas 6:31. Pahinumdom la. Bullseye! Ito ang tunog ng gamit mong bareta. Kuskus mantsa, kuskus mantsa, kuskus mantsa, kuskus mantsa. Hindi sulit, hirap kasing magtanggal ng mantsa. Ito naman ang tunog ng Champion Blue Bar. Kuskus! Mantsa. Champion Blue Bar. Puting walang bakas ng mantsa. Sulit dahil 18.50 SRP na lang. Puting walang bakas ng mantsa is based on a test using chocolate stain on polyester. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. An Joy 1050 Pack. Tubtob kinsenas swak. We, alagad kami to'y naunan-o. An sikreto, guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason, swak. Gutiay nga tubig ighalo, ngan paburaon. Wow! Sobrahin ka bura, sobrahin ka epektibo. Guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason, swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 10.50 SRP. Magkakalapit man o magkakalayo, dama ng buong mundo ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's number one rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Arangkada na ulit! Pakuwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021! Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Bongga ka, day! Pastilan, iday! Oy, it aton tarabdan, bullseye. Magkakada kita, Attorney, baga ipin bongga ka, day. Bongga ka, day, oh. Ito nga, baga, ano, baga Wow, sikat! Sikat, oo. Oo. Karog sidngon, kumbaga, may-ada nimo or niyo nahimo nga baga outstanding. O baga, naiiba ka. Naiiba. Oo, sigon ta, in example, Attorney, sige daw. Yana, may-ada Filipino family didto ha Canada. Nga? Winnipeg, Manitoba. Nga nagdaog hin $60 million. Bongga ka, day. Bongga ba daw? Kay nablangko kuno niya utok, siring ni Chua. 60 million. 60 dollar. Pesos. Pesos, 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 pesos. Napira daw? Pesos, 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 pesos. Kakurit pag-inihap ito na, Attorney. Mga 3.5 billion. Pesos. 3.5 billion pesos. Ala, gad iton, ano? Ano nga pamilya ini? Hira kuan, ana Chua. Chua. Kuan, oo. Kuan hira inin, Badaw riko na nga daan hira, ano? Di, mga kuan la, mga ano ini, iton mga middle, baga mga middle class, oh, mga, siyempre, mga nananag-abroad niya. Sa bagay, no? Oo, nataas na mga magtrabaho didto. Nagsisikap. Pamilya ni John Chua, oo. Swerte talaga hira, no? Gipakiana nira. So, ano man it imo bubuhaton yana nga nagdaog ka to? Ano daw kuno, ano it ira buhaton? Okay, nablangko kuno niya kuno utok. Siring niya, nanay, naman kuno pag-inintrimis dida. Ngan siguro, Attorney, it ira didto kay diri dat yung titigda paghatag ha ira, no? Tigda. Tigda. Tseke. Sa bagay, kay ha Canada ini. Oo, Canada. Kay ha US diri titigda. Oo. Tseke, Canada, ginhatag gud ha ira. Ito. Ito, basta kay mamulupo ko iton bangko ito nga maka-deposit yan, ano? Itim kataran-taran, attorney. Baga pakaron mo tsiki, baga kunuton mo tsiki. Itim mga katarantar. Kunot-kunuton mo tsiki. Ito, Lord, thank you, Lord. Pagkita nimo, ano na lang? Kunot-kunot ko na. Pero di, nababalyan man ito. Mga sa dito, kay ano, kay ada naman iton daog, di ba? Pero balit, relax la kamo. Kumbaga, makamot makadaog. Oo. Kay na, attorney, kumbaga, parte hin pananaog, ano. Hi ako, ibus la na kaniyan lotto, maka-jackpot. An hadihay. Oo. Nakalima ako ka kuan, ka numero. Basta kay kaliwat. Badaw, attorney, kay iba gumot inaabat. Si Pamador Dismayo. Oo, kay pagkita ko, ako kay nagtitinaya ko. Oo. Di la tak nanginginanot resulta. Oo. Nakausa, baga, Bangin la nagdaog ka na tapos maaram ka, damon duro didto ha PCSO, mga dinagan hin lotto nga diri nagki-claim. Oh, siguro, amo kay pa dito, diri na panginano. Kay kung amo kito, di nanginginanot resulta. Nakausa, baga kinuan la ako, inagi hin lotto outlet, baga kursunado ko, matay ako, pinila ako. Oh. Pagkita ko dida nira whiteboard, nakadaban resulta. Kita ko, amo nak numero ini. Kita ko, amo gud, amo gud. Baga pira ka milyon adto karin daw? Baga 56 million la. Baga pagkita ko, ginsikreto mo la, ada. Kita-kita ko. Oh, amo kay kuan na to, attorney, 642. Oh, six, oh. Kita-kita ko, amo gud ini nga numero. Lugar, an katapusan, nga nak ini, diri siya na kay ginsurat man la ha whiteboard, nga nak sayop ito, sayop it, ako ni eksakto. Kay na ako na to, ni 31, na naka 33. Nga nak di ko na to, siya, ako ni eksakto. Ala, kay nakasandig ka kan anira tuklang, anira baga, mirok-pirok, anira lutuhan. Oo, tanggal. Nga mapuro parumbot kun. Nakasandig ako. Maduro dismayo, buritso ka diton. Hoy, maupay gab-i kan Tomel Andrade. Good eve, Bullseye, ha iyo, Kuya Rindo, Attorney Abet. Hi Mimara Ginoya, nasiring hi attorney. Oo. Kay mga ginkikinawat man it mga kahoy ha aton, salit yana, ginkakastigo na gud kita it adi ha igbaw. Pati it diri nangangawat nadadamay tuod. Balita it mga inosente nadadamay. Ba man ni Ben Ribato, maupay nga gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet. Ako an im ginbuligan nga taga Samar, an nakaasawa dinhi ha Tacloban, han im programa nga Kun Kami Mapapakianhan. Oy, kumusta man kamo, Ben? Oo, salamat. Kamo ka mag-asawa. Ha? Naunumdom ba kini adto, attorney, kay kinukurian ngani ako, labi na kumbaga pananglitan, nagsusurat. Oo, oo. Katapos, baga diri hira natutuhay. Nasabot ka man kun di natutuhay, kay nautro. Oo, siyempre, siyempre, oo. Ba, kay daan it iba na personal. Kay gusto gud na, nag-aaragtubang gud. Oo, adto gud ay matubangan. Para gud baga an tinuod gud. Oo. Danay ko labi kumbaga naiihan, an baga di nagkakatuhay. Danay ko ginre-reverse ko an akon tirada. Siya ko, sige. Di kamo ina napatuhay. Sugaron ta ini nga istorya. Di na ngani kamo bumalik nganhi yana, ha, nganhi ha akon, hit sunod nga semana, karog sidngon, nagkatuhay kamo. Nauna ka ngayan kan Tulfo? Kundi na. Ay, oo. Waray pa'y Tulfo. Ginsumad ka ngayan ni Tulfo. Ini nga Tulfo nga diri kamo bumalik na. Karog siya nagkatuhay kamo. Oo. Kay na ako na to, naka-approach adto ira. Oo. Basi hira magtuhay, hira kalugaringon didto. Amo ngani balita. Amo na ako na to tirada. Oo. Nga na, magkakinukor, ano, ano ka ba, kinukor nga mag-asawa nga natutuhay. Di modo, kun di na kamo bumalik nganhi, natuhay na kamo. Ba daw nagbagtakay ka rin, tapos ano sa ato na naprisuhan? Ano sa ato na sementeryo? Mao na ta balay ko, masin. Papasabot an mga karubdan. Good evening. Bien. Ivana Lea. Good evening, mga kuya. Labi na ha Santa Elena, La Paz. Adi kami, ate, nagduduyan. Nakikinig sa inyo. Baha pa rin ba Tacloban? Waray hira makauli diyan, baha pa man. Balita. Yan ang sinasabi na kukuya-kuyakoy. No, kukuya-kuyakoy lang kayo diyan, ha? Kukuya-kuyakoy lang kayo diyan, ha? Kayo, ha? Yatoy Kimado, maupay nga gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet. Iton nga baha, pira na ka dekada, waray gud kahimo hin solusyon. Kay it maslog, dida ha Dapdap, kanan Alang-alang, basta mapuno nga diha Santa Fe it labog, unta may local initiative, tapos funded hiton national government, nga mahunggaran iton nga maslog tikang ha Dapdap, diretso ngadto ha Bangon River, kay basta mag-inuran, hin magkulop, Makaluluoy iton mga parag-uma, labi na didi ha Santa Fe, kay upat nga barangay it barahaan dida. Ngan an ginbabaha dida, iton mga kahumayan pa gud. Balik nga Ta kay kun bag-o ka nga kuan, bag-o ka di magsasabod ka pa la, di nga, di bag-o mo la nga baga nagtanom. Ay, kay human na, kuan ka la, otro na liwat, otro na liwat. Bag-o na liwat nga gastos. Ta kay iton humay kay tagpira la iton kuan, kilo karin do. Diyos, naduroy. Naduroy ini nga mga panginabuhi, di ba? Amo na. Ki Alvarez watching from Dubai. Oo. Kumusta daw kuno siring hi Bien, it Llames, Bien and Murillo family? Bama ni Vai Dinyoso, namamati nga nagkikita hi Attorney tikang ha Hong Kong. Hong Kong, uy, Vai Dinyoso. Taga kuan ini, taga Babatngon ini. Ini nga mga apelyido? Oo, mga taga Babatngon ito nga mga apelyido. Amo gihap hinura mi dinhi okasyon adto gihap hiya Hong Kong. Oo, nagkikita bama ni Angeline Valle Medino La Chica adto la tiha Quezon City. Quezon City, oo. Nagsasarang la an aton mga Buwa daw kay kuan na kita. Inin worldwide. Worldwide. Nasiring hi Mimar di attorney, patukar naman it kanan asin. Pamati ko iton nga kanta, diri ak nangalimot ha Marcos pampresidente ito. Hadto nga mga panahon balita, ako, ano, usa nga legacy nga baga nabilin han panahon han Marcos, ano. An nag-ursa an aton kuan, an aton mga artists. Damo an mga mag-upay hadto nga mga kanta nga mga nagkaano ini, nagkagawas. Mga kuan gud, mga OPM. Mga OPM. Hasta yana, kinakanta la gihapon. Oo, di ba? Balitaw. An, maaram ka nag-compose ito, "Kung tayo ay matanda na." Baga patukar ta daw ito. Hin-o adto nag-compose ito? An nanguyab kan kuan, kan Sharon Cuneta. Ano adto? Nga kuan, nga writer niya ni mga kanta, nga nagpasikat ha iya. Oo. Nakilala ka ito? Hi kuan, hi Ray Valera. Oo. Ray Valera. Hiya mismo nagsurat ito. Hiya mismo nagsurat ito. Kahuna ko hi kuan, an nanguyab ka pwede kan Sharon. Hin-o? Hi, ani, may glasses gad, nangalimot ak han ngaran ini. Kabaro ni Sharon Cuneta, break na hira. Break hira, oo. Wa, naunay ka. Naunay ka, ha? Patukaran na gud niyan, ha? Kumusta, hi Omik Ray Valera to, Ray Valera. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet, Bullseye. Paki-shout out kan Nalita Tadipa Castillo, watching from Barangay San Pedro, Tunga, Leyte. Keep safe, everyone. Thank you. Oy, good evening kan Kuya Chris. Ya, aton la ini amyo attorney adi ha, nini. Dinhi, Camellia. Camellia. Camellia Homes, ginbabaha. Yan, hi Japs Calambo. Maupay nga gab-i, mga pare. Oo. Pastilan Ginoo ko ini kabutangan. Hi Saltea Bulencia, hello, good evening po. Watching from Barangay Panan-awan, Marabut, Samar. Favorite program ini nga iyo programa, Bullseye tak Mister. Thank you so much. Thank you so much. Kumusta ti Mister, ha? Sa iyo dida, ha? Oo, sige. Nini. Maganda mo man ini, attorney, nga mga messages didi. Didi daw kita kay bangin masina ini mga nananag-text. O, ta, di nagte-text. Oo, oo, sige daw, sige. Nahupalog didi. Kuya, greet ko la hira Apple, kan Marilyn, kan Marian, kan Vanessa, kan Junjun, kan Dupax, kan Romy, kan Alan, kan Fernan, kan Marlon. From Johnny Antihado. An aton baga permi. Suki, suki. Suki ini, suki. O, may discount na ini kay suki. Tagpira an discount ini nahatag naton? 20% nga discount. Kuya, pinangungumusta ko hira family Rital, Balano, Love, Bunaog, Navarrete, Villasante, Andok, Gabatbat, Magpel, Cagara, Dumduma, Dablo, Baot, Dalamos, Garcila, Lamos pa, waray ko kuan, no, waray ka kuan nga tanan. Ambot tikang ini kanay. Di atoy, siring ni attorney. Ha ilarom han administrasyon ni Governor Petilla, nga waray hunong hin pagbulig ha mga parag-uma, nakilala an Leyte nga ikalima nga rice producer ha bug-os nga Pilipinas, ha 81 nga probinsya. Tuod ito. Oo, amo ito. Wow, sikat. Oo. Wow, sikat gihapon ini. Good evening, mga taga Leyte. Labi na nga di kanda Gov Mick. Okay, tinuod, kay bisan ngani didi han kanan COA report, attorney, sakob an 81 nga lalawigan ha bug-os nga Pilipinas, ikawalo nga richest, wealthiest province it Leyte. Hulo, ganda, uno, damo na it karikuhan, ha? Magbabhi na ta. Ikawalo. Sakob an 81. Oo. Pero kuan gud man, inin, ako, bilib gud la ako iton ginbuhat ni, kuan, ano, ni Mick kay, Nasingad diha, kuan. Nasingad gud diha grassroots. Oo, lagi. Ha mga, kuan, mga parauma. Oo, nga nakuan gud diha na, ano ini? Na personal. Na personal nga to ground. Oo, diri kay amo ito gobernador. Oo, lagi. Di ba, mag-istorya ka. Oo. Masiring ka nga, Gob, didto ako, masing, sus, sakadtuan ko na ito. Kay napakadto gud ngay-an ito, mga kahurun-hurunan. Nasakay hin kabayo, nabaktas. Pareho ito ni Mayor dida Tanauan. Oo. Oo. I kuan, ni Mayor Pel. Mayor Pel, Mayor Pel, maupay nga gab-i. Good eve kan Sir Adrian Bonzon, maupay nga gab-i. May-ada ka didi message sa amon, siring pa food for thought. Salamat, ha? Thank you po. Thank you. Mauran, uran, uran, uran nga gab-i, mga kuya. Uran, uran, uran. Bullseye, Attorney Abet at Kuya Rindo. Hirot kita, mga kuya. Pabati kan Banggoy Latuha, Tonyo Latuha, Artemio Latuha, Jesus na Gabriel, at pabati, kuya, kan Jesus Sulayaw. Pabati tikang kan Juanito Gabriel han Daram, Samar. Mga kuya nga diha Barbo Dulag, baha ha highway. Ito. Dako tubig kanina aga. Diri pa gud maaram maghinay it iba nga mga naka four wheels, nagpakahupit mga paragmotor nga ginkadungan, natapod kay sarado ira sarakyan. Ini, ini. Ito, mga bastos ito nga mga kuan. Maupay ni attorney nga may nag-text hin sugad ini. Oo. Alayon balita, ano. It may mga sarakyan, hinay gad kita, pastil an Ginoo. It magbaraktas, natatapyahan, it nakamotor, natatapyahan. Magraog-daog ito, Karindo. Amo lagi. Naayon pa ito, nagkakatatawa pa ito. Nagkakatatawa sa kubo. Sarakyan, oh, ha? Siring pa nakimbat yan, karasa batakon. Hinay balita, mga kortesiya ba ha dalan, alayon la. Baga, kuan na gad niyo gihapon ito nato na nagbaktas nga mga mulupyo, ito nasakay la hin tricycle, nasakay hin motor, labi na nasakay hin motor. Balita. May dako to din ito, may hain agad. Dinhi gihapon ito nga kuan, hini nga kalsada hinin Santa Fe, Palo, ano, baha. Oo. May nagmumotor nga, tawa nagmumotor, may angkas mo, may bata pa gud, Karindo. Sus, Jesus, Ginoo ko. Umagi, ginlapsan ako, nag-overtake didi akon, purbida kay baga nagalimwagan kuan tubig. Ay, kay nagmumusang ka nan mga dakat tumotor in taon, gutay na la matumba. Kawawa naman, ano. Grabe, siring ko la kadto ka gibabastusi. Konting respeto. Diri hiya bastos, gibabastusi, Karindo. Good eve, kuya, greet ko la ak anak, hi Buday. Ak asawa, hi Rudy Matubato, tikang ini kan Inda Matubato, Barangay Kabatuan, Jaro, Leyte. May pa hiya PS para ngadto han ak best, hi baby ngan Arturo. Kabilin. Bisan lagas na, baby la gihapon. Oh, baby la gihapon. Ura-ura nga ako ni. It ira apelyido, attorney, Matubato. At ira na ako hi Barangay Kabatuan. Oo, Matubato gud man. Mga duro na nga ako ini. Balita, maupay nga gab-i ha iyo, ha? Kumusta kamo? Good eve, kuya. Pa-greet ak advance happy birthday hit February 14 kan Valentina Venezuela Son. Dida ha Guiuan, Eastern Samar. Happy birthday and God bless. Greetings from Auntie Bebe han San Esteban, Burauen, Leyte. Kuya, kumusta na an iyo patigo? Sus, oo. Adi, adi ha? Oo. An aton patigo. Patigo ni Kuya Rindo, baton ni Attorney Hidalgo. Sige. It magpapadara it iyo patigo, adi la kamo ma-text, adi ha, pamati kamo ngan isurat niyo o i-save niyo ha iyo cellphone, it number nga iyo ite-text kon may-ada kamo patigo. Oo. Adi ha, 0927 0513596. Amo ini it number nga iyo paparadan it iyo patigo. Iyo igpapatigo. Oo. 0927 0513596. May-ada kamo makarawat nga palipay. Of course, of course. It makakatigo it patigo, adi la it iyo paparad-an nga number. 0931 970 2888. Otro ta ha, it iyo tigo, adi niyo papadara. 0931 970 2888. Ayaw niyo pagrambula ha, bangin it iba, mapadara ngadan usa nga numero, ngadton usa nga numero. An patigo, iba nga numero an paparad-an. An iyo tigo, Adto na sa numero nga paparadan nga aton ginpanbasa. Aber, ako mabasa iton kuan, iton nakatigo, iton mga tigo. Ano? Aber, an mga tigo, ako an babasa it number. Para mainumduman nira. Oh, sige. An ano? An tigo. An tigo. Oo. Lugar Ambaton. An Ambaton, oo. Amo ini, attorney, iton. Aber, aber, aber. Numero. Sige. So, ako mabasa para manumduman niyo, ha? Oh, ito an lidungan. 0931 970 2888, ha? Tulo nga 8 it katapusan. Amo ito niyo tigo. Ano naton patigo yana? An patigo ni Kuya Rindo. Sige daw. Baton ni Attorney Hidalgo. Napaso ngani naluya. Tinutugnawan ngani natig-a. Ano ito, Karen? Nagtitighalaba ito, no? Ha? Ha? Natig-a tapos halaba? Pakatuyaw kuno nga iyo kuno patigo. Otro unta. Napaso ngani naluya. Tinutugnawan ngani natig-a. An tigo. Ipadara niyo hadto nga numero, 0931 Kuya Rindo, Kuya Rindo. 970 2888. Ano kuno an kuan? Ano an tip? Ano an tip? Oh, an tip? Tip. Oh, may-ada tip hini. Oh. Tip. Tip hini, may-ada hini niya tip. Oo. It tigo hini may-ada tip. Oh, kuha niyo. May-ada hini tip. Kuan, ha? Inin twister ito, brain twister. Okay, ba? Ano kuno tip? Basta may-ada niya tip. May tip. Ano ito? Okay. Tais, Karindo, tais, tais. Ha? Harani na, harani na kamatuoran. It premyo, attorney, radyo. Tuman, ito nga radyo. Tikang ito didto, iton bullseye. Yan. Oo, sige, ha. Bas kita bang maghibati. Ba man Heliobin Lagahid Dibaras, mga kuya. Pabati ko, Barangay San Vicente, Tolosa, maupay nga gab-i ha ira ngatanan. Bisan halarom an baha didto, hirot la kita og pag-ampo pirmi. Salamat. Sakto iton. Good eve, kuya, mga kuya, pa-greet ak advance. Tapos na ini. Kakaduha. Kuya, dito po sa Barangay Kapahuan, Tabon-Tabon. Baha na po! Baha na po, Karindo. Kawawa naman kayo, ano? Maupay nga gab-i, mga bullseye, didi ha Kabuynan, Tanauan, napatuhod it tubig ha kalsada. Alagad ito. Alagad daw ini. Napatuhod. Napatuhod kuno. May kay ito kahalarom, ha? Iti ba ito kay ato sa kubit mga balay tubig, attorney? Balitaw. Basta mga sugad na ito, nasulod na ito ha balay. Kay kaudgan man ito naton balay, nakakuan, naka-level dida iton, di ngani naka-level iton kalsada, naunlok pa. Naunlok, oh. Oo. Turog actually, naunlok kay tikay ha karsada, titikay taas. Titikay taas, kay sige man in kuan, dugang, sige dugang. Oo. It makaluoy, attorney, may mga bata, may mga kalagsan. Jesus, galabi na. Oo. Good eve, mga kabulsay. Diri gad ak nahuhulop hit baha. It ak nahuhulopan it kawaray kadurog. Baga buligi daw ak niyo nga duha. Salamat pagbasa, tikang ini kan Melchor Sonicom, Barangay Macupa, Jaro, Leyte. Kuan ito. Ano ini? Kanta ito gihap, Karindo. Ini? Di ba? Di ak nahuhulop ha tiyempo amihan, haluwagan Leyte nga pagpipilian. Pipilion ko an binansilan, kay maupay ito pagharok-harokan. Naduroy la kamo nga nagbababaha. Hoy, good evening, mga sir. Pa-shout out. Hoy, pagudidini ako na. Kan Bobby Garata, kan William Palamos, kan Kuya Ray Orminita, kan Kuya Damago, kan Ate Marie Catalia, kan Nancy Villena, kan Marisol Lacson, kan Ate Maring Cayanes, Ruben Chua from Josephine Lumbre. O, kuan ini gihapon naton. Ini suki gihapon. O, 20% ini, 20%. Oy, Angel Bederio, maupay nga gab-i, DYVLAR. Pabati po kan Dahog Palo, Bederio family, watching live ha La Union. Hulo, gud, nakapasok ka nito ngadto ka. Ay, oo, ngadto La Union. Oo, maupay ito nina. Bago pa ito mga beach gapit. Oo, ba daw, kay amo ito iton ligid iton West Philippine Sea. Di ba? Oo, amo ito dito. Hasta ngadto dito ha may kuan, Pagudpud. Oh, Pagudpud, Ilocos. Oo, Ilocos. Good PM, Attorney ngan Rindo. An akon auntie apal, nag-asawa. Okay. Apal na nga nag-asawa. Okay. Okay. an iya na asawa balo. Ginkasal hira. Okay. May mga anak an balo nga naasawa han ak auntie. Okay. Una nga namatay an balo. An ak auntie, mga 11 years na nga namatay. May-ada surat nga umabot tikang ha bangko, nakangaran han ak auntie nga may kwarta pa ha bangko. Hin-o an qualified nga mag-inherit hito nga kwarta? An kabugtoan ak auntie puros na patay. Mga umangkon na la it relative ak auntie. Thanks, attorney. An mga umangkon. Yun. Babhin kamo. Lugar kay kamo baga direkta. Kuan, oh, hira iton, kuan ito, inin by representation na ito. Oo. By representation. Oo, so, hira narepresentaran, may ira mga tatay nga bugto hito nga ira auntie. Yun. Oo. Baga sunda la it principle hit turo uran, kun hain baga direkta nga turo, ang adto iton, dit magisimang-simang. Adto nakaari nga sa. Nga turog ka karin daw. Pida, attorney. Alas 11 pagkarado, nga nagtuto, adi nga bunok. Diri pa gud yana nga baga bunok, kay bangin rarabak. Grabe an duro an uran, oy. Maupay nga gab-i ha iyo nga duha. Naaro gad akon sagdon, mahitungod hin babalayan, nagsarit kami, pinapagbalay kami, waray ig ha baligya ha am. 15 anyos na kami nga nag-uukoy. Tigdala nga nagbag-o, sidngan kami nga maaplite na kami kay panhabang buhay it am balay. Ano maupay, maaplite ba kami? Waray man ginkapirmahan yana la nga 2019 kami sidnga. Aw, plite kamo, kay di man to iyo. O, swerte na ngani kamo nga waray ani kamo pababayara. Kanang kapid-an ka. Oo, ay, iyo pagtatagiyahon to, ayaw, ayaw, oo. Plite kamo, kay diri it iyo. Yan. Oo, ngan may katungod ha iyo pagpalakat or pagpahiwas iton tag-iya iton tuna. Bisan pa ito nga iyo balay dida, medyo mahusay na. O, kun ako lugod, offering nga hangyuan maupay nga ibaligya na la iton tuna, kinatutudkan iton iyo balay. O, sige, pwede baga may nagsarangkay nga presyo. Oo, an baga ka na magagkuan ini, mga maiha na nga magsarangkay. Baga ulog-ulogi na la niyo. Kari Senator, hulog-hulogi. O, diri hulog-hulogi. Vino, Vino Kulafu! Vino, Vino Kulafu! Inom og Vino Kulafu inig human sa trabaho, makatabang sa pagbawi sa kusog, kusog sa maayong kaugmaon. Galit-on og makusog nga dili mo atras mabawi ang imong kusog para sa hagit ugma. 12 na Chinese herbs ang imong masaligan, laban para sa maayong kaugmaon. Vino, Vino Kulafu, kusog sa maayong kaugmaon. Vino, Vino Kulafu. Drink responsibly. Vino Kulafu, lakas sa magandang bukas. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may New Coke Kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm FabCon, bangong kumaka-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm FabCon, bangong kumaka-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germ ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Make every wash a safe wash with Safeguard. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Rexidol, abtik banat sa apat. Lain nga prosecution witness amo nagsumat nga waray niya hibabroanan bahin ha gin-alegar nga kadabi han detenido nga opposition senator Leila de Lima hiton pagtaga illegal nga droga sakob han New Bilibid Prison ha Muntinlupa. Hi De Lima in nagtambong kakulop nga adlaw han pagpadayon han hearing ha Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 256, diin ginpapailarom an trial han usa han tulo nga conspiracy to commit drug trading cases kontra ha iya. Ini an siyahan nga higayon diin an senadora tinugotan makagawas ha custodial center han Philippine National Police ha Campo Crame hin kon haros usa ka tuig tikang patuman an pandemic restriction. An una nga mga hearing iginpanaagi la hin teleconferencing. Pebrero 24 matagmo, ikaupat na ka tuig nga preso hi De Lima, dara han iya sinisiring nga himo-himo la nga kiha kontra iya, mahitungod nga makusog hiya nga nasuson kontra kan Pangulo Rodrigo Duterte. Oras, alas 7:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Rexidol, abtik banat sa apat. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para han heavy duty hugason, mag-Smart dishwashing paste. Bawat bahin, Smart dishwashing. Smart linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal han heavy duty sebo ha karaha ngan kaldero. Solid gihapon magtanggal han bakterya. Salit number one an Smart dishwashing paste. Bawat pahid linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Arangkada na ulit! Pakuwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021! Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Boom Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White Rose Papaya! Yeah, yeah, yeah! Papaya puti, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin? Hanggang pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. An title ni attorney nga kanta? Kahit Maputi na ang Buhok Ko. Lugar bisan mga kalagsan na kuno. Ikaw, Kuya Rindo, I mean, may-ada na ba panahon nga kamo ngadto nimo ex-girlfriend nga love mo na yana? Oo. Ini baga lumingkod kamo nga, ano sa ito? Ano daw na kay siyempre, baga tikalagas man, baga ano niyo, baga napag-iistoryahan. Okay. Sakto, mao pa nga nagpakiana ka, attorney, kay usa ka gab-i, na, diri mahilig actually magkuting-kuting hiton cellphone, no, hiton Facebook, diri ito mahilig. Talagsa la ito. Nakausa, mga nangalingkod kami, may-ada ko didto naagyan ba nga, ano tawag ito, attorney? Share. Share, oh, gin-share ako na akon sangkay. Ginpakita ko ha iya. Duro niya tawa. Kay? Kay an gin-share ako, nasiring didto. Inin, an babayi, baga, nakatapis hin tuwalya. Okay. Nasiring nga, hi Isko adto ngaran, an iya asawa, Isko. Inin, tapos na ko marigo. Di, nasiring Isko. Inin, pagliwan. Pagliwan kuno, Iska. Nalalagas ka na. Di ka la kuno maaram kuno, ako magkakarigo tawo, nagliliwan. Nagkinaragtatawa kami duha. Nakatatawa ang sangkay. Pag-aabot din sa ganito nga mga panahon, ano, kwan na, inin, baga iton, na-level up na ka rin do. Oo, iton, magsangkay iton la ka, friendship, baga iton, kwan ba, baga iton, ordinaryo. Oo, kwan na, ano, may tawag ito nga kwan eh, nga term eh. Oo, kwan na iton, platonic love. Ayun, oo, platonic love, di ba? Oo. Pag naabot na ito nga lugar, amo ito iton may pinagkakatandaan. Yan, di ba? Oo. Pero siyempre, bisan baga nagkakalagas, baga marisyo lagi. Yes. Kahit maputi na ang buhok ko. Baban didi, Angel Bederio, attorney, ginkoreksyonan na niya didi. Ano kuno? Nasiring niya, "Angel po ngaran ko. Angel Locsin, hehe." Pasensya, Iday Angel, kay mara ka man iton, maputi na ang buhok. Baga anghel na baga naharaan. Balitaw pa gab-i mo, Angel. Hi po, mga. Tikang kan 7487. Hi po kuno, mga. Siguro, labtan ni niya misis. Nag-text. Ma'am, hino na lang ito na mag-text? Napunta bulsay. Tungtol niya mga, anya na kwan la. Hi po, mga. Hi po, mga. Hinabtan na niya misis. Hi po, mga ungas. Hinabtan na niya misis, human. Waray katapos. Ba man ni Cynthia Almedilla. Hi, maupay nga gab-i, Attorney ngan Kuya Rindo, pa-shoutout po hiton Almedilla clan, ngan Javier, ngan Dulag, pati Abuyog. Keep safe, everyone po. Sige. Kuni mga kuya, agoy ini. Nagbaha, babaha man kami. Bisan mauran ngan ginbabahaan, malipayon la gihap kami tak pamilya. Raul Madigan. Dapat. Oh, Aslom, Alang-alang, tika nga ito. Tama ito. Thanks sa pagbasa. Oo, mga nagkakasulod iton tubig. May mga sa nga, ay, kunta buwas, kasulod na it kwarta, ayaw na ba iton tubig? Yana, tubig la anay. Buwas, kwarta. Esther Rahil, pabati ka pa Barangay Tuba, Jaro, Leyte, it ako mga paryente, mga brothers and sisters-in-law, labi na ak mother-in-law, Rahil family, paghirot kamo pirmi, mga kabarangay, tikang ini ha Bataan. Rayo, ha? Mga Jaudines family didto ha Bataan. Amon mga relatives, oo. Ah, may-ada ka didto mga Oo, mga Pudol family. Adto Bataan, ha? Oo, adto it hira yana. Nagtatanom po kita yana didto. Good eve, kuya. Advance Happy Valentine sa iyo nga duha. Nangungumusta la kan Ray Orminita han Lower Sugod, Carigara, tikang kan Mercy han Tuba, Jaro. Thanks, kuya. Kumusta? Ini Mercy, kuan la it ini. Ini, suki ta gihap ini. Suki ini, 20% gihap it discount ini. Kumusta? Hi Fredelito Margati, good eve. Pakibati naman po, kuya, mga kag-anak ko. Kamag-anak ko dyan sa San Vicente, Tolosa, Leyte, sa lahat ng mga Margati, mag-ingat kayong lahat, lalo na ngayong may baha. Keep safe. Thank you po sa inyong dalawa. Waray sapayan. Good eve, sir. Good eve, mga sir. Greet ko la kan Rosario Balugo ngan akon anak na may trabaho ha Medzun, ano ito, Mariveles, Bataan. Hi Tranquilino Balugo Junior ni. Salamat han pagbasa. Nori Heli. Hello po, Kuya Rindo, Attorney Abet. Good eve ha iyo nga duha. Kumusta la ko it akon mga patod ha Barangay Pagsulugon, Babatngon, Leyte. Labi na kan Nori Heli han Baguio City. Tikang kan Nori Heli han Baguio City. Do, kagkutagkutan niya na Baguio. Ba, kay naabot didto, nagsi-7 ngani hira. Agay, 7 degrees, oo, 7 degrees centigrade. Natikang na ito pagyelo ito. Kutan ito. Kuya, greet ko hira Apple, kan Marilyn, kan Marian, ay, tapos na ini. Oo, nagdudurog ko, nagdudurog ko. Ba man ni Vabe Dinyoso, may pakiana, attorney, nasiring hiya. Ano? Mapakiana unta ako, may-ada naiwang tuna amon kag-anak, patay na hira pareho, ak tatay, 2 ka hektarya nga palayan. Hira nakangaran hit titulo akon kag-anak, pero may naaro man pirmi nga percent hit humay kon nag-harvest it ak kuya. Ano po ibig sabihin nun? Damo nga salamat. Anong karuyag sidngon niya? Naaro nga percent? Porsyento. Mga waray. May bangin it bahin ito. Posible, may bahin ni ano. Hi Pet Villones, maupay nga gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet. Pa-shoutout ngadi ha ak pamilya, kasangkayan ug kaparentihan han Barangay San Roque, Santa Fe, Leyte. Keep safe, everyone. Dapat, ira ito ginkukuan, ito nga porsyento, ginbababhin na ito, iton mga hira nga magburugto man kamo. Oo. Ta kay iton iba, siyempre, baga nasiring nga, "Sige, ikaw na la anay, kada la anay ito imo," di ba? Oo. Pag-abot hin panahon, "Ikaw la ngani nagkakinuha ito namon kuan." Ikaw la pirmi ito na, ano ito, natulos. Ikaw la pirmi natulos. Maupay nga gab-i, mga kuya. Pangaon kita, amon sura, ihalas nga baboy, Ka Rindo. Nga nilaga, nga may tikala. Romel ini han ano, Hitumnog, Hitumnog. Hitumnog. Hain iton Hitumnog? Nakabati na kita. Like, maaram kon diin nga bungto. Nakabati na kita. Oo. Wala ba ihalas nga baboy? Ihalas nga baboy. Ay, daw. Ay, kamo pagkuan ini, kay bangin kamo kadtuon iton kuan, iton Okay, DNR. Bawal ito, ito, bawal ito, human kamo. Ba daw. Priso kamo hala anay. Hi Franklin Acevedo Sermones, good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Pa-shoutout po ha amon Barangay Santo Niño, Quinapondan, Eastern Samar, labi na amon Mayor, Attorney Rafael Acebias. Ada dida ito na akon kuan, madrasta. Ah, dida Quinapondan. Oo, Quinapondan. Dida man kamatay an akon tatay. Mismo proper? Ha, baryo. Kuan, Santo Niño. Ito nga sa Barangay Santo Niño. Mismo. Oo. Harayo ito, attorney? Diri. San-o ka umabot hin Quinapondan? Santo Niño. Ah, okay. Kung tikang Tacloban, before it proper, it Agian ito, anay nimo. Awa dat highway la. Oo, may, iton ira lubnganan, Ka Rindo, mahusay it lugar. Bulod, ato gud ha bawbaw iton kuan, bukid. Magkukuan ka anay, sakripisyo ka anay pagsaka. Oo. Sakripisyo ka anay pagsaka. Hi Meli Idos, hi po, Attorney and Kuya Rindo, shoutout po mga taga Santa Fe, keep safe po. Watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Gina, una nga nanumdum ako, pero, Ate Rose, kuan na la, buwas na la. Amo iton akon madrasta, napangasawa na akon tatay. Rose. Oh, Ate Rose, oh. Baga, waray ko pa kakakuan, eh. Kuya, pangumusta ko hira family Rital, family Rital, Balano, Toby, Bunaog, Villasante, Adok, Gabatbat, Baot, Dalumos, Garcila, Lamosa, from Junie Antiado han Sirab, Dagami. Ini, 20% nag-F ini, kay suki ini. Diri iba nga tawo naaro pon humay. Siring kan Vay, oo. Ano? Vay, Vay. Iba nga tawo? Diri kuno iba nga tawo an naaro pon hin humay. Amo, siguro, iya kuya lagi. Imo kuya, oo, oo. Kun imo kuya it naaro, wala kay pagbabhinan niyo. Sige daw. Ano ini? May panawagan didi, attorney. Sorry ha, inin diri na man di pwede mabasa kahanginan. Kanan ano? Kay may-ada didi, attorney, ngaran hin tawo, in tatawagan niya, kay baga na-wrong send kuno an usa nga paparadan ngani mga kwarta. Oo, oo. Oo. Na-wrong send kuno. Diri kuno niya kilala. Anay, baga. Diri kilala an nag-send. Oo. Ikuan la. Kay may-ada man ito, ha? Kilala niya an nag-send. Oo, tapos? Diton ngaran na, kumbaga, ano, bagan honest la ini nga nag-text sa aton. Kay nasiring hiya nga, diri ko man kuno ini kilala, na, ano ini? Claim your Palawan, blah, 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 express number, may-ada didi number. Kay ako, attorney, natabo na gihap ito ha akon. Hay mo na-send. Oo, na-send ha akon. Itatawag la ito nga dito, may-ada man Palawan nga kuan. Ngan ikaduha. Nga iton may number, amo nga may-ada number ito nagpadara. Correct. Ngan ikaduha, di ka man maka-claim kay di naman, di ka man siyempre, siyempre, oo. Pahabol, kuya, ngadto kan Francisco, kan Jumboy, kan Noli, kan Obet, kan Lando, han Victoria, amo gihapon la ini, hi Junie Antihado. Ano ini? Good eve, ask ko la kan Attorney Abet. Yes. May-ada ba balaod kontra hiton pagpasala-sala ha imo ha luyo nga diri ka responsable bahin hito? Oh, depende. Well. Oh, depende. Kun baga kuan niya, ginpasamwak niya. Butang-butangan niya sa, oo, kun baga ginpasamwak niya ha kuan, ano ini, ha gawas, kun pwede ito oral defamation. Kun ginsurat, pwede ito libel, di ba? Pag gidaot, pero mo pa, inay-mangrawan mo ito. Hinay kamo hipagpipinan-post. Yes, kan pagpipinan-share. It iba, attorney, o pagpinan-share, di ba kay baga pataka la? Pataka la, hinay gud kamo. Na-enjoy, na-enjoy. Oo. Oo, okay ni. Share, share, share. Hinay kamo iton, bay kamo. Ito naton yana, kuan, oh, ito naton libel in relation to anti-cyber libel law. Oo. Mas maburubugat iton kuan, Karindo, iton kaprisuhan. Oo. Mamay ka. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Advance Happy Valentine's sa iyo samtang yana bisperas hiton kapatronan. Din! Didi ha Barangay 109, VNG Subdivision, Tacloban. Pero pinamilya it amon pagtigaman, siguro tama. O, bisperas naman kay petsa 11. Di ba, kapamilya kita niya? Oo, pwede kami kumada. Pwede, okay, kapamilya kita. Naurupod. Naurupod man na, hino kadto? Oo, pay kuno. Nagurupod la kamo kay patron. Oh, salit. Ulogo daw kuno kay pira iton kuan, pira iton penalty. It maghahanda. Pira man? 5,000 it penalidad. Karang daw ito. It mamatron, pira liwat? 2,000 it penalidad. Hala, sige, pamatron. Sige, pamatron ko. Pero di kita, kapamilya man kita, Karindo. Waray problema. Waray kita problema ato, no? Makakaon-kaon kita didto it ira litson. Pwede kita baga mamispiras, kay pispira yana ha ira ato, di ba? So, mao na naman nimo kasabti nga nagkuan hira, naghanda hira. O, kay dida ha gawas, nag-aaso-aso kay ato iton litson ginbibiri, Karindo. Di ba? Mao na naman kuno, kun mao na naman kuno inin panakop na ito, ada ko nagtatarampuog na didto. Amo ko rito. Pero dapat, hiagsam principle kita. Ano to nga, kuan? Oo, an hiagsam, nauna, no? Ha atubangan, waray tawo. Tapos, adto ha luyo na nagkasulod, oo. Lugar mga nalipot la. Lipot la. Siring ni Atoy, siring kuno hadton kalagsan, nga diri kuno pwede magharaw hin karne nga baboy nga ihalas. Kay? Kay nakakalbo. Pero may-ada ko kuno kilala diri maharaw hin ihalas nga baboy. Kalbo na. Nakalbo man hiya. Agay, kasakit. Iba, iba nang hininaraw. Upay gab-i, mga kuya, maupay na alternatibo sa baboy, tokwa. Uy, tokwa, tokwa. Nakaon ka tokwa, Karindo? Ano tawag ini? Itak marasa ito, kun sasawsaw hin, ano tawag ito? Ito nga, hain, ito. Bagan tuyo ngani nga. Tuyo, tapos salakot, salakot na la. Oo, may-ada sawsawan. Sawsawan nga bagan diri gad diha tuyo, pero bagan it rasa, bagan tuyo, marasa. Kuan man ito, no, iton ginbabaligya iton aga. Taho, di ba? Taho. Iton taho, di ngani nababaligya, tukwa iton gawas iton. Oh, nabagtik. Yo, nabagtik, oh. Upay gab-i, mga kuya, maupay na alternatibo kuno iton tukwa, kaon kam sinigang na tofu. Yun. Iton tukwa, iton tofu. Amo iton. That is Japanese, ano, Japanese term for tukwa. Kun baga ha Tagalog, tokwa ito. Ambot dinhi ha Winaray kun ano it ngaran ito. Tokwa. Tokwa. Kanitin manok, mga ni. Nakawa pa, ihawa na la, kay tokwa iton. Nagsasarupog na daw ito, karin daw na. Sige na, mga rungkoy na ba? Para ba itong tao nga waray kwarta? Natutukwaw. Didi Arnel, nasiring hiya, an kuan kuno ito nga seasoning, kuya, iba, iba gad nga kuan. Kay bagan kanan Japanese gihapon, basta marasa. Ay lang, manunumduman ko ito. Tofu. Gulay, barato pa nga, mga kuya. Hirot, upay nga gab-i, mga puging kuya. Salamat, Daram Samar. Maaram ka, ikaduha ka pala nga nagyakan hini akon. Nga puging, mga pugi. An siyahan? Dako nanay. Kapugi ko ita kanak. Mga namasahero nga van, iton mga kuya, magpakilaksi. Kay kanina, nag-overtake an usa nga van, han duha nga truck. Gutiay na la ak pagtudulon, bisan naligid na ak, balit. Usa pa ini nga mga, diri gad ngatanan, pero damo gud man nga namamasahero, totoo. Kun ako iton congressman, i-amend ko ito nga aton kuan, ito nga balaod iton kuan, reckless imprudence resulting to homicide or damage to property or serious or less serious physical injuries. Kay ano, it mga driver, diri nagmamatngon. Kay kun makatudol hira, makatudol hira, patay. Mas maupay ngani nira patay. Kay mapriso man hira, usa duha ka adlaw, makakapag-bail hira dayon. Diri pa gud ginkakanselar ito nira, kuan, ito nira lisensya. Lisensya. Dapat automatic. Iton pulis, cancel dayon hin kuan. Padara dayon ngadto, ano ini, ha LTO, di ba? For cancellation. Oh. Ada la ito makukuan, matatanggal iton cancellation ito, maibabalik kaiya kun napatunayan nga waray hiya sala. Amo na. Di ba? Katapos iton kaso. Oh, tapos pwede pa ngani iton administrative penalties. Kumbaga, reckless la nga driving, attorney, pero resulting hin kamatay, napira man ka prison ito? Waray pa 6 anyos. Ay, sus. Oo. Salit nakakapag-bail. Oo. Ito ba, mga truck driver, sus, kay na baga nagpapadalagan hin kuan sports car karin do. Balitaw kay nag-iikis-ikis pa kalsada. Makaharadlok ka, Rog, labi na kun singpan nimo ini nga mga wing van. Uy, sus. Dagko-dagko nga mga truck nga, hunahuna, enda, ira lagi driver, mo na mga multicab la nga sige iton, encima, wala to. Oo. Diri naghunahuna nga dako-dako an ira dara. Amo ito angay, amo ito angay kuanon, mga inin disiplinahon. So, mauna naman ito pagkadisiplina. Pahuruhugtan naton iton aton balaod, hiton reckless imprudence. Kay mapahuruhugtan ngani ito, di ba? At least, maghihinay na ito hira. Amo na. Ikaduha, so ito, stick man to, no? Karot. Oo. Kumbaga, pananglit, waray ka kuan, waray ka inin aksidente ha bug-os nga tuig, di ba? Miminos-minosan to nimo babayaran. Yun, oo. May aksidente ka ngani, ito. Dugang, doble, or di ngani 50%, may aksidente ka. Di ba? Kag singon, di ka naghihinay, di ka angay ngani tagan hin lisensya. It iba ngani ito, sabagay, diri ini ha aton nasod, iba nga nasod. Bisan la, attorney, iton nakuanan ka, nasabtan ka nga nakainom ka, yes, sus, kay suspended it imo lisensya. Lisensya, di ka makakapag-drive. Pira ka bulan, di ka makakapag-drive. Ito la, ha? Di, nasing ito la, pero nasing ako nga la, kay tungod aton, nariwari man la dinhi. Kay ako, may-ada ko kilala nga, iti husband, nag-iinom ngani, napadulong la ngadto inuman. Baga pagtataka siya didto, natawag hiya nga kuha didi, o. Amo la. Huna ko nagbabaktas. Okay, rayon ngadto. Good evening, mga kuya. Didto Barangay Amandangay, Tabon-Tabon, Leyte. Baha-bahaan. Duha nga karabaw it nalumos. Ginpan-ihaw na la. Sus, Ginoo, kanugon tagpira it karabaw, attorney, ana. Mga siguro, mga 25 ngada 30 mil. Ay, barato iton. Barato na ito. Barato iton. Kun amo iton. Oo. Oh, iton akon karabaw didto na kay kuan burod. Ay, labi na hin ka. Ginbuluran na daw, nagbabantay. Oh. Ginlugar eh. Kiyay, kiyay. Diri man ito ginpakastahan. Okay. Oh, akon na ito. Kay sarabot namon. Okay. An una nga anak, kan kuan, hi Man Nalding. Okay. An ikaduha nga anak, an nagbabantay. An ikatulo yana nga anak, akon iton. Sige nga. Oo. Yeah, depende it magawas ini, kan kanay sopo ini, hat, nati. Amo tatay ni. It karabaw ito ni, natagpira it anak it nira? Tag-usa la ito. Tag-usa la, bakat tao. Pero usahay, may-ada ito, pareho tao ba? May-ada kuan, kambal, oo. Pero it urog gud, tag-usa la. Tag-usa la, oo. Talagsa la ito it nagduduha. Amo ba? Maupay nga gab-i, mga kuya, igbiling daw ak hin ka-Valentine's Day. Sus, kamo. Joke la balit kuno. Sus naman daw ginbawi. Okay. Kay ano ba nga diri man adi nahunong nga uran? Balitaw, balitaw. Baha na didi ha Agtang. Aw, ano? Pero agyan. Pastilan, attorney, mahunong na kita at oras, malapos na. Sorry po, damo-damo an pat mga text messages didi. Pasensya po, pasensya po. Biyernes na la kita magkikita. May-ada pa 25. Ay, Ginoo, kay adi damo-damo an pagad didi. Balitaw. Tapos didi gihap aton ha Facebook. Thank you po, mga nakasubaybay. Sunod siguro nga mga adlaw, inin mauuna kamo kabasa. Yeah. Oo. Ay, la kamo baga paglahay. And Biyernes, hulata it aton pagbola naton patigo, ha? Bola, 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 bola. Tinutuknawan ngani natig. Tapos mga, ano to, tais pudol matarom-tarom. Oy, pasalamatan naton, attorney. Ano aton mga frontliners? Siyempre. So, may ba Pwede na. Actually, an duda nira, inabot na kuno. Baga di la napasabot iton kuan, kay di ba, kakano to, kakulop, nagkuan hira, nag-simulation, simulation. Oo. Pero waray pasudla an mga kuan. Mga simulation na mo, waray pasudla an mga media. It actual na kagaramok. Balita, pasalamatan naton aton mga Damo salamat, mga frontliners, an aton mga, thank you, mga sir, an aton mga heroes. Anong hero ha Binisaya? Bayan. Bayani ito, Binisaya. Amo gihap. Amo gihap, okay. Oo. Mga bayani. Mga bayani. Oh, thank you po. Ha ngaran ni kan Marlo Moreto, kausa niyo. Attorney. Grabe aton nga tanan. Bullseye.